lá amháin. Éon lá amháin. Tá bhí fion agus na fianna, gasra agus na fianna, 16 bhí ann, a muithe fioch lábra gréine shliabh mis in aice le trádaí. Agus bhí a gún hartlacha, bhí an ngair fiag go gléasta, agus caitheadar an lár fad muithe fioch an shliabh. Nis, Harlan sin gur hit cio trám. Tá agla arma ara, go mbeidh an cio sin an prám sa fin, agus bhí an ceart aige. Mar sarabhad, ní raibh a isacha, ceocha sirno siar a bhíidir go bháil, agus bhíidir siúlas a siúlas a siúl. Bhí siad thuirse trécht. Ar sé tá an cuma go mbeidh i caitheamh níthe ar an shliabh. Ná col chun scéala sa chanáin. Canál seáil ar bhíigist, gcónaí garán le cin. Agus sé dúirt tá beag ocras agus tartar, í tácras orm sa hena féin. Agus bhí sé mar sin bhíidir a choras a chuaiteh go dtí gur raibh teach beag, teach anias a nocht a tríd an gceol. Sa fin féach le táil tá teachan sin rachan éid so. Beidir go bhaid míad bia agus deocha stigam, dúirt a mís fanachtam go dtí go scapan an ceol. Bhí go máil ní raibh go thug, hilíidir ló le chéile agus cúdar go an tic. Nis cúdar isteach, agus ní raibh le feiscin de stigáin, ach grobbalach grúigach de cheannair a bhí site ar imil na tinne, agus éadaí ar dath an lúthra ar. A grúig an dath céanna. Cholúas a chonig sé fin agus an 16 a teachtasteach, de chuir sé fáilte rimis agus rimine chud fearr. Agus sér dúirt sé ná aon bhí cool nach e? Tar isteach agus fáilte. Tá cumar go raibh tú ar seachrán ar a dé. Ó sé de bhí mar a féchar fegan légus an gin de tháinig ceol trám so nis féchar an tocras an dán agus tartan dán ar an freisin. Má tánaí bheith ar san seanar. Sige síos licí bhór cí, agus le sin de léig sé chuige ógmhean a bhí síos na seomra. Agus dúirt sé ní an ó, tar an seo go tapig. Ola bhíh cór bí an sin de dion agus donna chud fearr. Agus bhí go maith sin a rinne sí, agus ní a bhéon bhuiil orthaí an bí a dul bhú. Nis, comá leis an seanar agus an ógmhean, de bhí chuire in san teach comá, in san seomra in aice an alle. Agus bhí sé ceart glór, de tháinig an bí a PhD, agus choldóil sa bhí na fér site chun bord chun súpa bhaintas, de ling an chuire sósar an mór, seo bord a rinne sé sósar, agus de chuir sé dardaigh sí gach a raibh de bhíos agus de bhí ar an drim, agus de ghort sí ar an talibhéh rinne sé preiseach den rud ar fad. Mách a lort ar sa conán an cnáb seáil ar bhí gcónaí. Bhí sé de cheart go an bí sé ihe gan a bheith glanna sós an dead an tí. Agus bin mar a bhí so dúirt fion a chanáin, éirigh, té saoil agus ceangal an dead chuir sin. Agus d'éirigh chanáin go hána leis giúil an cnáb seáil ar bhí an gcónaí garán. Agus rinne sé tréin íireach dul chun an chuir cheangal. Ná de rug sé graim ar ceann chuir, agus bhí sé sin go bra. Ach ní éadach sé i cheangal. Tá meach sé gháilte go dtí go meach sé ag ithe íocle ní éadach sé an chuire a cheangad stór fion. Dúirt, sí síos, chláidas ná. Dúirt, té saoil agus ceangaí do chuire, agus rinne díirmad an rud céanam. D'éirigh sé, cúis sé le, cúis sé monibre, ach níor éirigh leis, ní éadach sé an chuire a cheangad. Fear ar duine ar chuine, chuair go léir i monibre, ach mar a ggéanam, níor éirigh lo an chuire a cheangad. Jeez, cén bhat dúig ar dreise is ar dréine gníomh agus bríthir is gach éon rud eile atá ráite agus lóite leis an bhíon leat, chuna héamh nach féidir an chuire a cheangad agus ar chlosin sin don seanar a bhí ar imil na tinine. D'éirigh sé, cúis sé saoil, agus de cheangail sé an chuire go héasca. Bhí úna ar dion. Iar mátá ceismeola sin ná bíoch sigí síos a rís ar san seanar, agus de híadar. Agus léigh sé chuige a rís iníon. Iníon ó tar an seo an tapig, córbí agus tí do dion agus donna chud fearr.
agus a rís ní a bhéon bhuiilorthaí an bíad dul a bhú. Nis. Dihidar agus dóladar an óhan agus bhí gachar go bra. Códua is a bhí gachtan na sásta bhrúdar siar na cathíireacha ó mór agus is an sin pe casúil nó pe sracéachant a rinne díirmid chonig sé go raibh an doras a roscail sa seom na híos agus go raibh an bhean óg áling i stíg an agus dúir sé rechan an caint le. Now, díirmid anacháid ar dhiirmid ins na sean scéalta mar sais, I don't know. And na cad éon gaige ar tomcat ach an enam náirde ar I measc na mná. So, de chúis sé leis anyway síos ach cóluath is a doscail sé a bhéil de leabhar an bhean óg. Bhí mise hana agat I dhiirmid. Gus go memoríise agat. Agus dúir sé, jeez, no, ní leachna go mart ar sé. Bhí mé hana agat I dhiirmid agus ní bheith memoríise agat. Geolamm sé dit ní achana ar agus ceap sé sin gur bhí sin déanamh na fíring. Bhí mé hana agat I dhiirmid agus ní bheith memoríise agat. Ní raibh duine den sé fear déag I measc na féine nar hástáil dul a teomra dul a caint leis an galín ach is an caint céine a deirech an chalín ga chóir. Bhí mé hana agat ní bheith memoríise agat. Nuair a choilh an seanar gur raibh gachtainna sit a rís chun bord ina dost. Is an sin a leabhar sé. Tá inmhicúil. Tá úna ort méollar na nithe seo a chian tú. Ná bíoch. Fulis agat cé mission. Níl is agat ar sé. Is mis an bás ar san seanar. Agus an cuir sin hawl sin neart. Agus an calín áling sin an óige. Peocha gibh is treise, is cuma, beag an lámh nuachtar a gomsa oribh ar deire. Agus ní léon duine I bhór measc nach raibh óg gur bháin, agus ní bheidh siad óg go deorais. An bhadan dardion, bhí an ceol scapa agus dimig a fian na leo. Dimig siad leo le hachanaí an duine ach sin scéal eile. Mar leis an scéal seo, má tá bréag an bíoch ní mise a chuma a cheappa.